Ada di déwék nyak pada dini di jagat Jenggala Pura. Né madan Dabdab Kerta Raharja guminé kadi jani sing ada lén ané ngranayang. Abesik sangkan kawicaksanan Ida Sang Prabu. Telas rasa gegamelan Sang Anyaka Praja, makaluir asta brata, panca stiti darmeng Prabu. Makejang suba kagamel ban Ida. Kéwala. Ada masih anggon suksekel di keneh. Yén monto pidabdab Ida Sang Nrepati, pepatih betén sing nyak matunggilan jag pragat matungkas. Kal kénkén ya penadin guminé menék-menék né. Wéh, Ngurah saget ada di samping. Ling, di kanyekan jani rasa inguh keneh tiangé. Madingang uman-uman beli di tambangan jani. Yén kéné beli jani mauman-uman, sinah liu para jana, baudana para mantri kal salah tampi. Mapan beli rasa nitig tangkah. Ngaku kén déwék paling aéng, paling aget déwék ngemuikan guminé di Jenggala. Mirib sasa sanget beli nyemsemang minakadi prapatih makejang beli. Pelih ya rasang tiang. Nén-nén mén malu. Ada pekong beli busan buka kéto, apa pelih? Nah, amun sajana beli ngatur, yén beli lén. Ritatkala mula bakal ngatur bakti ring linggih Ida Sang Nrepati, kadi rasa dadi pakebat caru nyén. Tadaha rikalaning baya atur niang metuh pati, kéto nyén I Agung. Nak nyén nak sing nawang, kena beli mula kéto, tulus beli ngayah dini di puri. Prapatih baudana né lénang sing kéto kadén beli masih pepinehné. Makejang kasida ngemeikan jagat, ngemeikan linggih Ida Déwa Agung Putra. Nah, yén dadi ban da kanti kéto pang sing kanti banyak nawang. Nah, maluan beli kanti ada dini. Nawang mirib beli. Apa gumanti rahat dé kajaga baos Sang Ida Déwa Agung Lingsir kén ukudan tiang, ukudan beli. Yén nyak kéto alus petakoné, sing lega bayuné nyautin. Jani bakal ada paseban. Makejang pepatih kebasa dedauhan lantas pang sida tangkil dini di ajeng, apa kadén bakal bantang wicarané. Dadiné bantang wicarané kal baos Sang Ida, sing tawang. Sing beliné nawang. Nah, yang begitu lan, lan alih tongos, pasti pelih. Aduh, Agung. Yukti angob titiang ngantenang ri sapamedal Cokor Déwa. Mabarengan cara ngrabiné. Aduh, Agung. Panjaké bengong, titiang taler bengong. Antuk wibawan Cokor Déwa kadi sapunika. Yén galah kadi mangkin raris, unteng bebaosan Cokor Déwa nénten kamanah antuk titiang. Menawi ta pacang wénten baos, yata titah katiba ring titiang, pinaging durus Cokor Déwa ketel pawecana. Madaging pisan kadi aturipun titiang madué beli. Titiang naler kagiat pisan, kadauhin antuk parekan Cokor Déwa mangda titiang pedek tangkil. Janten manah titiang Cokor Déwa wénten jaga til wecana ring titiang saha para patih duéné sami. Yan dados tunas titiang, ledang-ledang mangkin teleng wecanan Cokor Déwa, kabrebehan wénten ring sajeroning angan Cokor Déwa. Inggih sapunika Ratu Agung. Nunas nugraha matur sisip titiang Ratu Beli Agung. Tan lempah sakadi atur parekan beliné makasami pangabih. Yukti nadaksara beli ngesengin sikian titiang. Kasarengin antuk pangabih beliné maka makasami. Menawi ta wénten sané pacang sarat baosang beli ring sikian titiang. Né mangkin durusang beli ngetelang pawecana. Mangdané prasida titiang tatas uning napi yuktiné daging pawecanan beliné ring sikian titiang beli. Durusang Ratu Beli Agung. Nah, Adi. Pamekas paman makeru. Tiang. Manurah kéto masih pamanan. Saja. Sarat gelah. Nitah paman ada parek buka jang. Mirip paman suba nawang. Sungsut kayun gelah eka. Paman mirip suba nawang. Tuh. I Cening Ayu nadaksara sungkan. Tan pasangkan danu yah. Sing ada ibi puan, sing ada krana jeg sungkan. Sing tuh. Yén depang né sampun liwat-liwat beli. Tanané ipun I Cening sungkan kadi puniki. Né mangkin nadaksara. Nadaksara paman I Cening Ayu sungkan. Nak kéngkén jatiné paman. Titiang taler kaselengagan Dwagung. Nunas baos Cokor Déwa kadi mangkin i anak sungkan sapunika. Sané gumanti serahina ngiringang boya panyeroan duéné. Duh, beneh pesan. Dija ya ajaka belancaran pupuhan gelah. Nggih, yan sapunika ya patut kadi atur belin titiang, becikan mangkin panyeroan duéné. Aduh, ajeng riki ring ajeng, Ida runtuhang wacana napi gumanti wiwit Ida i anak keni baya kadi sapuniki. Panyeroan sing masih teka mai. Pamekas paman nang tegarang. Inggih, inggih, inggih. Alih ya panyeroan. Titiang reh ipun panyeroan duéné. Nang alih panyeroan malu. Nah, nah, mal beli tiang alih. Padang luwung, Nyai. Panikayang tangkil, nangkil ja jani. Melang déwéké ngalih tingkes tangkil. Ha! Prajani ngetar Nyai tangkil mara kapining gelah. Né jani gelah matakon kapin paukudan bibi. Mapan serahina sesai-sai, bibi ngiring gustin gelah. Gustin bibiné. Pianak gelah. Dong tekaning-tekaning jani sungkan putran gelah nak kéngkén dunuké. Hah? Nami pelih matur. Titiang ten uning, Ratu. Prajani ngarang sing uning, Paman. Ampura titiang. Nyai panyeroan, da dasaringa ban takuté, da dasaringa ban nyeh nyiné. Dasar tulus baktin ni jani uninga kén Ida Dwagung, kéngkén wilangan Ida Dwagung Istri keni sungkan buka kéto. Tegarang matur bener-bener, Nyai. Ningeh, Nyai. Da pragat ngetél yéh mata yén ajak bakal mapitungan. Sungkan Ida Agung, nadaksara lantas sungkané. Nak Nyai kan ngiring serahina, dija anggon ngi Gustin nyiné. Matur bener matur. Beli, beli, pang sing kadung takut ya, mesuang raos teng oyong raga malu. Ampura, Ratu Dwagung Lingsir. Titiang tan uning nika. Jag nadaksara Ida nyungkanang duur. Titiang tan uning. Punapi puniki, Beli? Yén kadi sapuniki unduké makebangan ipun, Wah. Yén aliantos sing dadi patut masesinggiran bener. Gedé dosan Nyainé, Dwagung. Jak padem ipun, Dwagung. Nggih. Beli. Jak matiang kena ngopi kuat kéné. Yén mamatiang ja suba aluh, Beli. Nang melang makeneh malu. Nyén néké ngaptiang Ida Dwagung Istri cara ia baktin ia nak suba krasa ban tiang. Mula tulus baktin ia né. Mirib ia mula sing nawang kéngkén pawilangan Ida Anaké Lingsir jani mabaosan buka kéné. Yén dadi Ida tiang lan adéng-adéng malu. Da jeg saget suba mati. Paman. Mabesik gelah kaselengagan. Di benengan jani paman tungkas lantas ajak dadur ané patut idin gelah tetimbang. Nah, kéné san jani. Matiang sania masih pianak gelah nu sungkan. paling melah. Kéngkén abeté jani ngalih pang I Cening. Enak sapunika. Nak itung. Diag pamané édéng diap gelah. Kéngkén patuné gelah malaksana Ida Beli Agung. Yén kemana antuk titiang, nggih, baos Cokor Déwa, maka kalih. Paocanan beli sapunapi patutné? Sapunapi patutné titiang, wah. Man, inggih titiang. Sing sanang rasa belah buin ngelah. Ada sakit, ada seger, ada ané ngranang sakit, ada ané ngranang seger. Isin guminé kadén kéné. Yén ada anak sakit benehé aliang balian, aliang usada, sing kéto nak. Tumudiang panyeroané jeg naké mati. Yén sapunika gumanti til wecanan Cokor Déwa, kayun Cokor Déwa déwan patuté. Duaning Ida Anak sungkan, mangkin usada rerehang. Sira uning sangkaning usada pun ngaturang bakti, sida kénak Ida iring-iring usaha yang dumun. Kadi asapunika titah Cokor Déwa, pidaging durus, Bagong. Nah, Paman jani, nikin gelah. Majalan Paman. Paman limbak ada né dini di Jenggala. Dija kok ada balian Paman nawang. Bang, Paman Ngurah ngiring gelah di purian, Paman majalan ngalih balian. Kéto titah gelah. Inggih, titiang kemulan prabot, Bagong. Mangkin titiang getokang Cokor Déwa, mangkin titiang pamit. Inggih, inggih. Lautang Paman majalan. Dumadak-dumadik suéca Ida Sang Hyang Pramakawi, apa niaptiang Paman prasida kaisinin. Lah nyandar di puri. Inggih, inggih. Ngiring beli. Nah, Ida Anak mangkin sekali ring puri. Déwaké pakang. Kéngkén. Bang sepalan mimpasan. Kekéngkén sujati nyet beliné, nah. Tumbén jani tiang nepukin sebeng sumitan beli kéné kén ukudan tiang. Keneh tiang nak luung beli. Mapan beli katitah jani ngusahang ané madan usada pangaturang ayah ka puri. Nak benehang tiang wecanan Ida Dwagung. Kén mawinan kéto. Nyén asing nawang beli ka dura negara, nyelekén panjak magenep lah beli nawang lintahang beli bedik. Nah, beli paling nawang. Bener jak pules dini, pules nguah di puri. Nah, sing kéto beli, majalan beli malu. Pang sing nyén beli salah tampi kadén beli, tiang lah kena kéngkén, majalan, nah tiang ngiring Ida Dwagung di puri. Adi mara tiang inget beli, men anu, kompék ba misi bekel. Artiné kal ngenjung bekel né kéto. Nah, sing ja kéto, mapan tawang tiang beli uli pidan suba agol beliné. Patih Agung né patih paling kanggo dini di jagat Jenggalapura, waké sing kuang lon. Nah, to ba, pang sing sangkaning to nyén beli nyesel, biasané beli majalan, da ja kanti ka dura negara ka nyelekén panjak. Kadi rasa tindak rasa jeg ba beli nunas uang perjalanan beli. Puh, gaé. Nah, pokoknya ka puri. Cicing murah. Nah, nah, nah. Buka ngugug tabuan waké terus gencer nah. Nah, pala cilinga waké bakal ngencer ukudan ci. Gagal! Gagal! Mas Surya. Mas Surya. Dong cai mecik-mecik batis jumah, kan ke nyai milu Mas Surya. Nah, wah.